Вӗсем чӑваш культурин тӗшшине фольклорта кураҫҫӗ, тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркипе юрри-ташшине пулас ӑрусене парса хӑварас теҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Сӑрьен ушкӑн 35 ҫул тултарчӗ. Ҫак пулӑма халалласа Чӑваш киностуди ятарлӑ фильм ӳкернӗ. Ӑна пултаруллӑ ушкӑнпа пӗрле пахаларӗҫ. Утап та чупап, утап та чупап, вӑйӑ тавралла савни шыраса. Юрӑ – чун уҫҫи. Ҫакӑн пек ят панӑ Сӑрьен халӑх фольклор ушкӑнӗн 35 ҫулне халалланӑ документлӑ фильма. Ӑна Чӑваш кино студипе электронлӑ документсен архивӗ ҫулла ӳкерме пуҫланӑ. Унта пирӗн халӑхӑн авалтан упранса пынӑ йӑли-йӗркин пуянлӑхӗ чӑвашсен кулленхи ӗҫ-хӗлне сӑнарланӑ май уҫӑлса пырать. Сӑр хӗрринче утӑ ҫулни, ӑна типӗтсе кӗртни, унтах вӑйӑ картине пухӑнса савӑнни пӗтӗмпех ял ҫынни ачаран курса ӳснӗ ӗҫҫи вӑхӑтне сӑнарлать. Абитотор илсе пач саркаланса юрлама, старик калуш илсе пач тӑпӑртатса ташлама. Ши-ши, ши-вара, ҫумӑр ҫӑвать ши-вара, эпир кунта ташланишӗн намӑс пулать ши-вара. Сӑрьен ушкӑна ку тӑрӑхра пурте лайӑх пӗлекен Юлия Еремкина тӑрӑшнипе 1986-мӗш ҫулта Урапакассинчи культура ҫуртӗнче йӗркелесе янӑ. Колхозра ӗҫлекенсем пушӑ вӑхӑт тупса манӑҫа тухса пыракан юрӑсене иккӗмӗш пурнӑҫ парса халӑх умне кӑларма пуҫланӑ. Тӗрлӗ уява хутшӑнса Чӑваш Енри ял-хуласенче анчах мар, Мускавпа Пушкӑрт тӑрӑхӗнче те пулса курнӑ. Чӑннипех те хисеплӗ халӑх фольклор ансамблӗ ята тивӗҫнӗ. Хальхи вӑхӑтра вара пултарулӑх ушкӑнӗ ватӑлса пынине палӑртмалла. Ҫамрӑк Сӑрьен, ан ватӑл, ҫамрӑклан, аслисенчен вӗренекен яш-кӗрӗм тӑван чӗлхемӗр хӑватне туйса тӑтӑр сирӗн ҫумма хавхаланса. Ҫуралтӑрччӗҫ Сӑрьен тӑрӑхӗнче чӑваш ятне ҫӳле ҫӗклекенсем, культурӑпа искусство, ял хуҫалӑх, наука анинче ӗҫлекенсем. Пуҫланӑ юрӑна юрла, Сӑрьен. Паян, ыран та, 100 ҫула та ҫитиччен. Етӗрнери культура ҫуртӗнче ҫӗнӗ фильма пахалама пухӑннисем Сӑрьен ушкӑн район чысӗ пулнине палӑртрӗҫ. Ҫавӑнпа та коллективра ҫамрӑксем кирлех. Мӗнле те пулсан явӑҫтарасчӗ ҫамрӑксене, ача-пӑчасене. Вара ҫавӑн чухне эпир тата та, тата та хӑватлӑрах пулӑпӑр чӑвашсем. Халӑх фольклор ушкӑнӗ пысӑк шанӑҫпа ӗҫлет. Унта халӗ тӗрлӗ ялти ҫӳреме яхӑн ҫын ҫӳрет. Вӗсен ӗҫ-хӗлне ҫутатакан фильм мӗнпур чӑваша хамӑрӑн манӑҫа тухса пыракан йӑла-йӗрке пуянлӑхне упрама вӗрентет. Кӗтменччӗ ҫавӑн пек вӑйлӑ фильм пуласса. Чӑнах та питӗ интереслӗ фильм пулчӗ. Кунта ҫав чӑвашӑн, чӑвашлӑхӑн тарӑн шухӑшне, юррине, ташшине, культурине, пулӑмне тата тӗнчине кӑтартнӑ. Пӑхан та чӑвашсем, чӑваш хӗрарӑмӗсем ҫав ӗлӗкхи ҫи-пуҫсемпе тухса тӑрсан ман чӑнах та темиҫе хутчен те куҫҫуль туха пуҫларӗ. Ну, хама чӑтрӑм ӗнтӗ. Нумайӑшсем тав сӑмах каларӗҫ. Чӑвашла кино ӳкернӗшӗн, чӑваш чӗлхи кинора янранӑшӑн. Ҫавӑнпа та эпир ҫак ӗҫе малашне те тӑсса пырасшӑн. Чӑвашла киносене экран ҫине тата нумайрах кӑларасшӑн. Юрӑ чун уҫҫи документлӑ фильм ҫур сехет пырать. Унӑн режиссер-сценарисчӗ Елена Алексеева. Ҫак кӗркунне кӑна тӑватӑ специалистран тӑракан Чӑвашкино кун евӗр тепӗр икӗ документлӑ фильм ӳкернӗ. Черетре вырӑсла-чӑвашла хатӗрленӗ тепӗр илемлӗ фильм экран ҫине тухма хатӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин, Евгений Данилов.